Heledd Wyn a dwi'n wneithiorydd ffilm, a byddwn ni wrth fy modd yn cydweithio gyda chi ar eich prosiect chi. Nid yn unig ydw i'n wneithiorydd ffilm, ond dwi hefyd yn chwarae'r gitar ac wedi gwneud fideos cerddorol, wedi creu straeon ar gyfer ffilmiau byrion, felly yn deall yn iawn cymeriadau a straeon. Mae gwelliant a lles a cynaladwyedd yn bwysig iawn i fi. Fi sy'n gymrawd Cymru'r dyfodol ac creu 3 ffilm a prosiectau amrywiol. Dwi hefyd wedi gweithio gyda ysgolion cynradd, ysgolion uwchradd, a dwi ar hyn o bryd yn ddarlithydd Mhrifysgol Aberystwyth yn dysgu ffilm a theledu a hefyd yn dysgu lefel A drama yn yr ysgol gyfun lleol fan hyn. Mae Dyffryn Nantlle yn bwysig iawn i fi. Dyna ble oedd fy nhad i yn brifathro ym Mhen y Groes, ond cafodd ei eni yn Dyffryn Nantlle. Felly mae'r cyffiniau yn bwysig iawn ac yn agos iawn at fy nghalon i. A byddwn ni wrth fy modd yn gweithio gyda chi, gyda'r gymuned, i glywed eich straeon chi, i naddu eich straeon chi, a datblygu eich syniadau chi, i sicrhau bod ni'n creu rhywbeth unigryw, arbennig ar gyfer cynaladwyedd ag y gymuned a'r straeon fydde'n dod â cymeriadau yn fyw. Falle gallwn ni greu drama. Falle gallwn ni greu rhywbeth o gymeriadau dych chi'n nabod. Gwrando ar eu straeon nhw, creu rhywbeth unigryw newydd. Ac mae natur iawn yn bwysig i fi, a dwi wedi creu lot fawr o ffilmiau am natur, yn gweithio gyda orielau fel Mostyn. Dwi hefyd wedi creu ffilmiau ar gyfer y bwrdd iechyd a'r ymddiriedolaeth cenedlaethol, ac mae pob ffilm dwi wedi greu yn ymwneud â natur a gwelliant a lles, a dwi wedi fy nghyffroi i feddwl bod ffilm yn gelfyddyd sydd yn rhannu stori mewn ffordd gweledol, cyffrous, symbolaidd, lliwgar, a sydd yn symud. Felly, byddwn ni wrth fy modd yn cydweithio gyda chi. Ac os ydych chi eisiau cysylltu gyda fi, neu edrych ar fy ngwefan ni, mae'r wefan ar y sgrin nawr. Ac fel fi'n gweud, mae natur a plannu a bwyta. Dwi hefyd wedi creu ffilm ar gyfer o'r pridd i'r plat am fwyd lleol sydd yn hynod o bwysig. Mae planhigion a natur a ceie a choed. Dwi wedi creu ffilmiau am goed hefyd ac cae ysbytau a gweithio gyda pobl fel Iolo Williams ar gyfer adar. Ac mae ymwneud â natur yn ein croen ni, yn ein cyrff ni. A byddwn ni'n gyffrous iawn i weithio ar eich delweddau chi, beth sydd yn eich dychymyd chi, eich geiriau chi. Falle gallwn ni greu can neu rap fel ych chi'n sôn am. A beth mwyaf arbennig am ffilm yw eda'n gyfrwng gweledol sy'n symud, cyfrwng lliwgar, cyfrwng sy'n gallu edrych ar wahanol negeseuon. Gallwn ni ddefnyddio cyfweliadau, defnyddio beth sydd gyda ni, defnyddio'n amgylchfyd ni. Dwi fel arfer yn ffilmio ar gamera ac ar y ffôn, a falle bod iPads gyda chi hefyd. Falle bod amrywiaeth o gyfrwng gwahanol gallen ni wneud fel animeiddio enghraifft. Felly dwi'n eiddgar iawn i glywed eich straeon chi a'ch syniadau chi, a plethu rheina gyda fy mhrofiad i a gyda fy chwilfrydedd i am ffilm i wneud yn siŵr bod ni'n wneud y gwaith gorau posib, y gwaith mwyaf cyffrous a'r neges gallen ni gael ar gyfer dyfodol gwell. A byddwn ni wrth y modd yn clywed eich straeon chi a cydweithio gyda chi fel ymarferwyr creadigol i ddod â'ch gweledigaeth chi yn fyw. Felly dwi'n edrych mlaen i glywed oddi wrthoch chi ac yn croesi bysedd y gai gyfle i gydweithio gyda chi. Hwyl am y tro.